Nunatsinni nipilersorneq aqqutigalugu inuussutissarsiortut amerlanngillat. Ilami qulit sinilaaginnarlugit taama ingerlasoqarpoq. Taakkumatta sulinerat, akileraartarnerat kiisalu akiligassanut akiliisarnerat sullivinnilu assigiinngittaqisuni sulisarnerat qanoq ippa? Unnuk manna kultureqarnermut naalakkersuisoq maani issiaqatigivarput, eqqartugaannut attuumassutillit susassaqartunit akissutissarsiumallugit. Aammalu Aili Liimakkalaaruk IPI-mi eqqumiitsuliornermik pinnguartitsisut ingerlatsisullu ulluinnarni aqutsisuat peqatigaarput. Leif Sundvig Immanuelsenilu Messengerikkut Aasianniit aamma peqatigaarput. Tamassi, tamassa. Unnuk manna aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermik Leifi, nipilersornerup sumik tunisarpaasi? Suu, tassa nipilersornerup uanga oqartarpunga inuunermik tunisarpaanga. Anersaakkut qamuuna ilorpiakkut immersorujussuartarpaanga. Taavalu aamma nipilersornerup aamma inuppassuarnik, nipilersortartorpassuarnik ulloq manna tikillugu ikinnguteqartippaanga, taama oqarsinnaavunga. Taavalu aamma tusarnaartartorpassuarnut aamma attaveqartittarlugu. Taamaammat oqaasissarpassuusinnaagaluarput nipilersornerup sumut tunisaraanga. Kisianni naatsunnguamik oqaatigalugu taamaappoq, tassa ulluinnarni inuunera imaqartorujussuarpaa, piumassusiinnittorujussuartarneralu aamma minineqarsinnaagunanngilaq. Tassaniiginnarlutami nipilersorneq inuussutissarsiutigalugu qanoq ippa? Sakkortoqaaq taama oqartariaqarpoq. Uanga 18-iinnarnillu ukioqarlunga nipilersornerup silarsuaani ingerlarsorniarlunga aalajangernikuugama naak immaqa ukiut taakku atasuinnarsuarmi oqarsinnaagunanngikkaluarlunga inuussutissarsiutiginikuullugu, kisianni ima ajornartigisarmat tapertaqartittariaqartarnikuuara, allaat aamma nipilersortartutut inuuniaaruttulernerma nalaani aamma isiginnaartitsisartutut aamma ilinniartariaqarnikuullunga. Taavalu aamma ukiuni kingullerpaani immaqa 20-pajaani aamma qilaasersortartutut, qilaat aamma inuuninnut ilaalerneratigut aamma taamaalillunga aamma tapertassannik taamatut pissarsinikuullugu. Taavalu aamma massakkut aamma ukiuni kingullerpaani allatut ajornartumik aamma imerajuttutut, ikiaroortutut inuunera, taavalu meeraagallaamik aamma qinngasaarneqartarnikuunik pillugit aamma oqalugiartarnerni aamma ilaartulerpakka. Taamaalillunga aamma taakkua isertitsissutigisinnaaneri atorluarlunga aallartinnikuullunga. Tassa ima nipilersornerinnavissuarmik inuuniuteqarsinnaaneq ajornanngissorunikuugaluarakku. Kisianni ukiut kingulliit 20 immaqa oqaatigilluaannarani tamatuma missaaninngaanniit ajornarsiortornikuuvoq. Atugassaritaasut eqqarsaatigalugit akiligassanik malinnaasinnaavisi? Naamik, aamma skattimut allaat akiligassaqarissutigiinnarnikuuakka. Namminersortuaqqatut GR-normut massakkut VCR-mik taasartagaat. Taanna pigisara atorlugu akissarsititsisarnikuunerpassuakka uannut kingunerlorujussuarnikuupput. Skattimut akiligassaqarujussualernikuuvugut massakkut malinnaaffigisinnaanngisannik. Aamma ajunngippallaarnersuara tassani pissutaavoq. Aammalu minnerunngitsumik misissuivallaarsimannginnera. Allanik tikkuartuivallaartinnagu taanna oqaatigisariaqarpara. Namminersortuaqqatut taamatut GR-normoqarlunga ingerlalerninni qanoq periuseqartoqarnersoq eqqortumillu iliortussaaneq misissuiffiginngippallaarlugu aamma imminut pisarineq oqaatigineqarsinnaavoq. Taanna soorutiginnilluinnarlugu. Mianersuussassarujorujussuupput, malittarisassat malillugu inuuniassagaanni, tassa piaaralunga unioqqutitsinikuunngilanga taanna oqaatigissavara. Kisiannili misissuivallaarsimannginnera pissutigalugu ullumikkut inissisimaninni inissisimavunga. Taamaattumik ilimagaara inuunermi sinnera akilersuissallunga, taakkununnga akiitsoralikkanik nipilersornerinnaq isertitaqassutissatut atussagukku. Nivi, naalakkersuinikkut atugassarititaasunut akileraartarnikkut soqutigaasiuk pitsanngorsaanissaq? Soqutigisorujussuuarput aamma naalakkersuinikkut isumaqatigiissutitsinni pingaartitatut ilanngunnikuuarput namminersortut namminersortuaqqallu iluamik aallartilluarnissaat ingerlanissaallu kissaatigalugu. Taamatut oqarninni una peqqutigivara nipilersortartut aamma tassaniikkamik soorlu Leif oqartoq CVR-normoqarluni. Tassa namminersortuaqqatut allaqqavoq, namminersortutut. Taakkulu oqilisaaffiginissaat allaffissornerujorujussuarmik kupeersimasatsinni inuunerput artukkiimmat suliaqartitsivugut, qanoq oqilisaassinissatsinnit namminersortuaqqanut. Aili, kattuffik sinnerlugu eqqumiitsuliortunut pinngortitsisunut killiffik sullissinikkut sumiippa? Tassa oqaatigiinnaraanni inatsisitigut nipilersortartut illersugaanngippallaarput. Taamaammat aamma misissuinerit siulliullugit ingerlanneqartariaqarput, illit oqarnertuut quliinnaat taamatut inuussutissarsiorlutik nipilersortartuupput. Ila taanna peqquteqarsimassooq, tamakkua misissorneqartariaqarput. Immikkullu aamma aningaasaliiffigineqartariaqarlutik. Taava sullitagut tassaapput nipilersortartut kisianni aamma eqqumiitsuliornikkut pinngortitsisut ingerlatsisullu tamarmik. Taamaammat immikkut nipilersortartut taamatut kattuffilerinikkut taakku anguniagassaapput politikkikkut suleqataanikkut inatsisitigut toqqammaveqarluarnissaq, qanoruna aqqutissiuunniarigut, pinngortitsisut amerlasuut pinngortitassaraluit annaasarpagut ullut tamaasa. Ila inatsisitigut illersugaannginnerit peqqutaallutik. Tassa imatut paasineqarsinnaavoq ila imaanngilaq nipilersortartut kisimi pinngortitsisut. Aamma avatangiiseqarpugut eqqumiitsuliortorpassuarnik assigiinngitsunik suliaqartunik. Aamma taakkua taamatut atuaqarsimanissaat nalunngilarput. Qanormi siunissaq eqqarsaatigalugu pinngortitsinermi suliallit akileraarutit arlaatigut pitsanngortariaqarput siullermik Leifiminngaanniit? Sinnersaasutigisartagaraluara tusaaniarneqartarsimagaluarpat, tamakku massakkut eqqartukkavut immaqa siunertaqarluni anguniagaqarneq pilersimassagaluarpoq, kultureqarnikkut naalakkersuisorisartakkavut tulleriiaat arlalialuit siunnersuuteqarfigisarnikuugaluarpakka isumasioqatigiissitseqqullugit uagutsinnut atuisuusunut, nipilersortartunut, isiginnaartitsisartunut aamma IP ataaniittunut tamannut. Ajoraluartumilli takusartakkakka ukuunerusarput Namminersorlutik Oqartussanit atorfillillu kommuninilu sinerissatsinni atorfillit taakkua isumasioqatigiissinneqartartut uagut suliatsinnut pallimanngilluinnaqqeqqeqqinnaartut sulialinnut. Taamaattumik uagut eqqumiitsuliornikkut ulluinnarni inuuniuteqarlutalu, immaqalu aamma saniatigooralugu sulisartugut saneqquaneqaannaavikkatta. Taanna tassami isumasioqatigiissitsisoqartariaqarpoq aamma una eqqaamasariaqaratsigu ullut uninnganngimmat pissutsillu nutaanngoraluttuinnarlutik nutarterlutillu pimmata. Taanna taakkutaagami eqqarsaatigalugit isumasioqatigiinnermik aaqqissuisoqarsinnaagaluarpoq, qujanassagaluarpoq. Taava tamattaalluta isumasioqatigiinnermik peqataanikut pisortallu suleqatigiinniarnigut illinniorsinnaagaluaratsigit qanoq ililluta siunissami ajunnginnerusumik tamatsinnut kinguneqartussamik naammasseqarsinnaagaluaratta. IP kisiat naatsorsuutigisinnaanngilarput tassani allaffimmi, allaffeeqqami ila pilersaarusiornerit allallu kisimik ingerlasassappata. Uaguuvoq oqaloqatigineqartussat allallu eqqumiitsuliortut IP-mi ilaasortaasut. Nivi, Leif oqaatigisaannik arlaatigut akissutissaqarpit? Siullermik oqaatigerusuppara Leifimut aamma eqqumiitsuliortut allat ilisimasaqarfigigakkit piginnaanilissuit, kisianni allaffissornikkut Leifi oqarneratut skattimut allatut immersugassarpassuit. Aamma skatti imanna aaqqissugaangami siumut nalugaluarlusiuk suna isertinniarnerlusiuk qanorlu annertutigisumik isertitaqarniarnerlusi siumut nalunaarsoreeqquneqartarpoq. Taavalu akileraarutit aallartereerlutik. Pissutsit taamaattut ilungersunartorujuupput nipilersortutut kiap, nipilersortartutut kiap nalussannginnamiuk qaqugu sumilu qassit koruunimillu akissarsilluni nipilersussanerluni. Taamaattumik pissutsit taamaattut aaqqissuunnissaannut oqalulereernikuuvugut Naalakkersuisuni isumasioqatigiittarlutalu. Kisianni Leif tusaavara amigaatigivaa tusaaneqarnissaq qaninnerusumik. Isumaqarpungalu aamma taanna aqqut ujartortariaqaripput, nipilersortartuinnaanngillat taama aqqusaagaqartut, aamma namminersortuararpassuit angisoorujunngorsinnaagaluartut siunissami taama eqqugaaqqapput. Taamaammat suliniuterput Akileraartarnermut Naalakkersuisorlu isumaqarpunga Leif oqariartuutaa tusaallugu ataatsimoornissaq aporfilersorneqassanngitsoq, sunalu aaqqiissut qaninneq atorsinnaaneruppoq kisianni aamma ungasinnerusumut eqqarsarluta. Unaana oqaatigilaarusukkiga. Skattikkut allatigullu akileraartarnermut aqqutit oqimaattut piumasaqaatillu annertuut ima piumasaqarput revisorinik allanillu atuissasugut. Kisianni revisorit tamarmik suliaqarlutik ulikkaaqqapput nunatsinni. Taavalu aaqqissuup aappaa bogholdereqarnissaq. Ila Leifikkutut inuit ittut. Pikkoriffii nipilersornermiipput, pinnguartitsinermiipput, allaffissornermiinnginnamik. Taamaattumik ikiorneqarnissaa, ikorfartorneqarnissaa minnerunngitsumik oqilisaanissarput. Ila millionilissuit akornanni inuunnginnatta uagut systemeqarsinnaagaluarpugut inunnut qassit 50.000-inut tulluarsakkamik. Taannaluuna suliassaq sukkullu passunnissaa suliarisariaqaripput. Savalimmiuni ikittuaraaqqani skattilerisoqarpoq. Uagut maani Nuummiinnaq qasseriaataanik atorfeqartoqarpoq. Taamaammat Akileraartarnermut Naalakkersuisoq qanimut suleqatigisariaqarparput uani pisumi. Aili, kattuffimminngaanniit taanna qanoq oqaaseqarfisinnaaviuk? Tassa immikkut akileraartarneq eqqarsaatigalugu nipilersortartut tassani eqqugaaqqapput. Fakturaliorsinnaatik taanna ajorput. Soorunami CV-eqaqqaarlutik kisianni taamaammat aamma kisitsisaatigineqanngillat nipilersornikkunut qassit isertinneqartartoq. Taanna akileraartarfimminngaanniit ujartorneqarpoq. Kisianni aamma nammakkerneqartussaanngillat nipilersortartut immikkut licensilersorlutik imaluunniit pappialarsornikkut aamma qaavatigut suliakkerlugit. Kisianni taakkua pisinnaatitaaffii atugassarititaalu misissuiffigineqartariaqarput. Suut ukua amigaatigineqartut assersuutigalugu suliffeqarfeeraq immaqa pappialarsornikkut akileraartarnikkut suliallit nipilersortartunut kiffartuussisut ila pilersinneqarsinnaapput. Taavalu kulturikkut inatsimmi pilersitsisoqartariaqarpoq. Aalisarnikkut inatsimmi assingusumik. Taamatut imartutigisumik. Taakkua inatsisit. Pisinnaatitaaffii uani oqqutissanngikkutsigu nipilersortartut. Oqariartaaseqarpoq ilaatigut imaattumik. Kulturi aningaasalersugassaavoq sipaarniarfiginagu. Aap, nalunngilarput tulleriiaarneq pingaaruteqartoq. Sipaarfigineqartutut misigisarpisi, Leif? Taannaannaanngitsoq kisianni aamma politikkikkut aamma pinnaassutaasutut misiginartarpoq peqqutigalugu, assersuutigiinnarlugu massakkut Nivi naalakkersuisaqarput. Kisianni ukiualunnguit qaangiuppata imaluunniit aamma ikerinnakkat qinersisoqassagaluarpat Nivip anguniagaralui silaannarmik tammaannassapput. Aamma siuliani naalakkersuisuusarsimasut eqqaassagutsigu aamma taanna misigisarparput suliniutaagaluit tammaannartarmata. Immaqalu eqqaaneqarlutik kingusinnerusukkut aallaqqaataarneeqqinneqartartut. Taanna kulturi aamma qimanneqarsinnaagaluarpat, Assersuutigiinnarlugu massakkut Nivi anguniagai anguneqarsimalerpata uninngaannartussatut aaqqinneqartalersinnaagaluarpata taava uagut atugarisagut pillugit suliarineqarsimasut sinaakkusersorneqarsimasut aaqaami taama oqarama. Sinaakkusersorneqarsimasut ataannartaleraluarpata taava uagutsinnut immaqa oqiliallaataalaassagaluarpoq naalakkersuinikkut Sarfaq allanngortorlu suut tamaasa nunguterlugillu atorunnaarsinneqartarunnaaraluarpat. Isumaqarpunga aamma taanna peqqutaaqataasartoq, uagut siuarsaatiginiagaraluakkatsinnut kinguarsaatinnguuttarmata. Nivi, Sarfaq allanngortorlu, suna taama allanngortoq. Taama qanoq iliortoqarsinnaava? Iliuusiunaasinnaavoq, oqimaannerulaartoq aqqut. Toqqarsinnaavarput partiit tamaasa aggersarlugit. Taava ataatsimoorussamik siunniussaqarneq. Una anguniarlugu kinaluunniit partiimi naalakkersuisunngoraluarpat siunissami attattussanngorlugu. Taamaaliortoqarsinnaavoq. Aamma inuit ikittuinnaat taama inuussutissarsiuteqartillugit pisariaqanngila akileraartarnikkut allatut oqilisaanissaq? Oqilisaanissaq taanna pisariaqarluinnaqqeqqissaarpoq. Aamma nukerujorujussuaq, angisoorujussuaq. Ila tamatta nalunngilarput inuttut qanoq nammakkersuutaatigisut aningaasaqarnerput. Aningaasaqarnerput tassaavoq toqqammavipput inuuneq nukissaqarfigisinnaanngilarput siorassuteqarluta aqagumut malinnaasinnaanerluta akiligassanik. Taamaammat takorloorsinnaavara pinngorartitsisut isumakuluuteqarnatik inuusinnaagunik, eqqarsarnatik skattesmækkit tassa akileraarutitigut anaaterujussuarnissaq, qanoq siunissami peqatarsinnaasutut ilisinnaagunikku qanoq kiffaanngissuseq angitigisoq aamma pigilerlugulu immaqa pinngorartitsinermut nukik ernumanermut atugassaraluaq atorlugu, tapersersuinissarput taanna kissaatigisorujorujuuara naalakkersuisunilu taanna tuavisaarutigalugulu suleqataaffigerusuppara aamma nalunngilara suliaq aallartereertoq namminersortuaqqanut tamanut, CVR-ilinnut tamanut artukkiinerit annertoorujugami. Aamma akileraartarnikkut tunngassuteqartut ila missingersuusiuinnartaramik. Ilimagivarput imanna isertitaqartut nipilersortaravit. Tassa eqqoriaaneq. Taava tunngavissanik aammalu live-ikkutut ittut soorlu nalunaarsueqqeqqissaarsimanngikkunik. Taava qanoq akiuutissagamik systemimut. Taava tassa systemi amerlasuutigut ajugaasarpoq. Taannaluunniit akiorniagassarput aamma isumaqarpunga nammineerluta piffissaq taanna suliarisinnaanngipput tulluarsarlugu uatsinnut tulluartunngorlugu. Kisianni piffissaq aammalu live oqarneratut nikerarpallaannginnissaq akisussaasunik tunaartarisariaqarpoq attallugulu. Tassuugu naggasiissaagut siullermilli suleqatima Katrinap sammisaq alla alakkarteriffigilaassavaa. Maanna allarluinnarmut saalaassaagut, tassa Lars siornatut ilinniartuuneq pillutit pulaartooreernikuuvutit, kisianni massakkut taanna eqqartussanngilarput. Videoaqqamik sanasalernikuuvutit, atagu taanna takulaaqaariartigu. Hallo. Ullumikkut avataarsualerissaagut. Ilulissat eqqaaniit avataarsuanut aallariarutta. Aajuna avataarsuaniit nunarsuarput taamatut isikkoqarpoq. Uagut aana silarsuarmi sumiiffipput, tuluttut taasarpaat solar system. Aana nunarsuarput uagut qanilleriarlugu saneqqullugu seqernup tungaanut aallariarluta seqernup eqqaaniit ullorissat misissussavagut qaninnermiit ungasinnermut. Siulleq seqinermut qaninnerpaaq ateqarpoq Mercury, tullia ateqarpoq Venus. Pingajuattullu inissisimavoq uagut nunarsuarput najugaqarfipput. Taannalu seqinermiit ungasitsigaaq 149,6 million kilometer. Sisamaattullu inissisimavoq Mars. Tallimaattullu inissisimalluni Jupiter. Arferngattut inissisimalluni Saturn. Arfineq-aappaattut inissisimalluni Uranusi. Ungasinnerpaatullu inissisimavoq Neptun. Taamaalillutit solar systemerput ilikkagaqarfigilaarpat. Uanga silaannarsuarmut tigivunga. Apungajaapput. Alutornaq videoa. Qanoruna oqaluttuassartut? Tassaana uanga inuiaqatigiinnut tunniusserusuttorujussuusunga. Aamma ilisimatusarnikkut paasineqarnikuugami imaattoq. Nunasiaataasimasuni suunuku iluatsittuusarsimasut, ilinniartitaanerup qaffattarneranut tunngatillugu eqqaamaniarpara aamma Linda Lyberth Christiansenip misissugarinikuugaa ilisimatusarnikkut, qanoruna. Nunasiaataasuni saamini suunuku ilinniartitaanerup qaffarujussuarneranut tunngaviusimasut tassaasimapput ilinniartitaaneq namminerminnut tulluarsarlugu, taamaammat taanna ilaatigut neqitarisorujussuullugu iliuuseqarpunga. Taavalu nittartakkatigut aamma maluginiarakku kalaallisuunik tamakkuninnga ilinniartitsissutini peqanngitsoq. Alutornaq. Ajornartoq taamatut sanalluni videoeraliorluni? Imaaliallaannaanngilaq, piffissartornangaatsiarpoq. Soorunami silassorissuusia atungaatsiarpakka kisianni aamma uanga piumasattut isikkoritikkusutaatut ilitinniarlunga piffissami nukinnillu atuinangaatsiarput. Inunnik qanoq tiguneqarpa taamatut sananeq? Ilimagisanni tigulluarneqangaatsiarpoq. Ilimagikkaluarakku taamarsuaq isiginnaarneqassasoq siammarterneqassasorlu massakkut siulliikkussara 31.000 sinnerlugit isiginnaarneqarsimagami uannut annertunaarnalaarpoq kisianni tassuuna aamma takussutissaaginnarpoq inuiaqatigiinni atorfissaqartittorujussuugaat. Massakkut tassa aappassaa sanavutit ilaa? Aappassaa sanavunga, suu. Qanoq takorloorpiuk siunissaq? Takorloorpara maanngaannga massakkut sanaartuinnarallassaanga piffissaqartillunga nukissaqartillungalu. Immaqa taava aalasuliat 30 missaanni aatsaat tikippagit saqqummersikkumaarpakka imaattoq. Utaqqikatattoqartannginnissaa akuttusuumik saqqummertoqartarneranut pinaveersaarniarlugu. Tassa ila uanga soorlu nammineerlunga Facebookikkut takoriasaarpara ingerlaartinneqarsimasoq. Kisianni soorlu isiginnaartugut takorusussagunitit sanaatit qanoq takusinnaava? Massakkumunngalu uku misiligutikka uanga nammineq Facebookinni siammarterpakka, misiligutaannaanerugami taavalu tipisiulaarlugit qanoq tiguneqassappat, kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu uku naammagisannik sanareeruma assigiinngitsutigut saqqummiukkumaarpakka YouTubekkut, TikTokikkut, immaqa Snapchatikkut, tamakkoqannginnama. Kisianni aalasuliani orninneqarneq paasartut taakkununnga ikkussuutissamaarpakka. Suna kissaatiginerpaaviuk angussallugu taama sanasarninni? Una tassa uanga siunertarigakku eqqarsartoqarunnaarnissaa aatsaat allanik oqaaseqartuugaanni immaqaluunniit allanik oqaatsinik oqallorissuugaanni aatsaat pikkoriffigisinnaallugit uanga siunertaraara una eqqarsartoqalernissaa uanga kalaaleq aamma tamakku ilikkarsinnaavakka. Taamaammat uku aamma sanaakka sanilliussinikka imaattoq ullutsinni ilisarnartunut soorlu fysikkimut tunngasut sanaanni tukumaartika, qimmeq, inuit ulluinnarni sanillersuussinnaasaannut, ilisarisinnaasaannut, tamakkua sanavakka. Lars, videoliat alutornarluinnarpoq. Qujan unnuk manna sivikikkaluamik pulaalaarsinnaavat, imaallaat aamma paasisaqalaarpugut. Qujan. Hansukkumut uteriarta. Katrinap sammisaa alutornarluinnarpoq. Naggasiinialissaagut. Live tassa aatsaannaq Nivip oqaatigaa iliuuseqarniarluni. Tamanna neriulersitsiva? Taanna qanorpiaq akissalerpara, tassa neriuinnarluni allanngortoqarsinnaanngilaq uanga, ukiorpaalussuarni, ukiorpassuanngortuni aamma nipilersornerup silarsuaani ineriartunnginnerlu qanimut malinnaaffiginikuuakka, taamaattumik aappi iliuuseqartoqarnissaa taanna utaqqikatannarpoq. Aappoq neriunniartami Nivip suliniutiginiakkani iluatsikkumaarai aamma minnerunngitsumik uagut atuisuusut nipilersortartutut ulluinnarni taasartugut aamma peqatigaluta siunissaq qanoq isikkoqalertissinnaanerippput, eqqartortariaqavikkatsigu. Aamma kattuffeqarnikkut ila oqalaassagaanni, imaattoqarsinnaannginnatta, fagforeningeqarsinnaannginnatta ikigaaratta. Taamaattumik allatut aaqqissuussisoqartariaqarpoq, taamaattumillu innersuutiinnartariaqassuara, aamma qulaatiinnarluta iliortoqannginnissaa eqqarsaatigalugu isumasioqatigiinnissamik taanna eqqartugara arlaatigut timitalerneqalaarsinnaappat taava eqqornerusumik, patajaannerusumik taavalu, ja, toqornerusumik aaqqissuussinissaq pisinnaassagaluarmat. Aili, illimmi qanoq oqaaseqarpit? Tassa Leifip oqaatigisaatut, piujuartussamik iliuuseqartoqarnissaa isumasioqatigiinnerup immaqa kingunerisaanik suleqatigiissitaliorluni susassaqartullu taakkua immikkut ilisimasallit Leifitut, atuisut nipilersornikkullu suliallit immikkut akissarsiaqarlutik suleqatigiissitaqassasut piujuartussamik arlaannik sinaakkutissanik pilersitsissagaanni eqqartukkatsinni taanna nipilersornerup pinnguartitsinerullu silarsuaani annikitsuararsuaq massakkut attupillapparput. Kisianni atugassarititaasut pinnguartitsinikkut, piginneqqaartussaatitaanikkut inatsisigullu allat suliassarparparpassuugamik. Tassani sulisoqartariaqarpoq immikkut. Nivi, naggaterpiaatigut taakkartukkatta aatsaannaq qaqugu piviusunngussappat? Siullermik oqarlanga uku pinngorartitsisut nipilersorneruppat isiginnaartitsineruppat inuiaqatigiinnut tunniussai pinngitsoorsinnaanngilagut. Tassanngaanniit aallartitta. Taava taanna nassuerutigisinnarlugu pinngitsoorsinnaanngilagut pigiuaannarusuppagut. Taava siullertut naalakkersuisutut iliuusereerusutara unaavoq suleqatigiissitaq siulima aallartinnikuusimasaa killiffissiussuara. Sumut killippat suna angusimavaat. Tassunga killissinnarlunga paasissutissat nutaanerpaat aasinnarlugit. Una suliaq aatsaat aallartinnginnami, soorlu Leifip oqartoq ukiut siuliini aamma siuleqarnikuuvunga aamma taamaattunik, tassami ukua apeqqutit passussimagai. Taava eqqarsarpunga Ailikkut attavigissuakka aammalu kikkut innersuussinnaanerai ilaassasut isumasioqatigiinnissamut kissaatigineqartumut. Taanna piviusunngortissinnaavara, aamma taanna piviusunngortissinnaavara piffissaq sukkaqaaq kisianni ukiup naatinnagu naapissinnaagutta piffissaq sukkanermut taava angumerseriarnissaq qinersivik naatinnagu sulineq ingerlallualissasoq, ingerlallualereersasorlu sulissutigissavarput. Qujanarsuaq pulaartukka Nivi, Leiffi, Aili, qujanaq piffissaqarfigigatsigut. Isiginnaartutit eqqaamallugu Facebookimi qupperneqaratta unnuk manna KNR TV soqutiginartunik peqarussi attavigisinnaavatsigit. Qujanaq isiginnaarassi, sisamanngorpat Qaqortup mittarfittaarnera sammillugu aallakaatitsiumaarpugut. Qujanarsuaq unnummut.